Esta selmana tamos n'Islandia, nel estremu noreste d'Europa, un país de película. Uno de los pocos sitios onde vamos poder contemplar el géiser, un fenómenu de la naturaleza increyible que pue llegar a llanzar agua firviendo hasta más de 80 metros. Si te pares a observar el furacu abiertu d'agua, vas ver que segundos enantes de la erupción, esti agua axítase dexando a la vista el furacu del géiser pa darréu espulsala. Nun pierdas la oportunidá de conocer Islandia y los sos impresionantes paisaxes.